Bugün horlama konuşacağız. Yeni gelişmeler var mı? Neden horluyoruz? Horlama uyku kalitenizi bozuyor ise sağlığınız için de ciddi bir hastalığın bulgusu haline gelebilir. Acaba sadece basit bir horlamamız mı var? Yoksa uykuda nefes durmalarımızın, yani apne dediğimiz o soluk durmalarının eşlik ettiği ciddi bir hastalığımız mı var? Uykuda terliyor musunuz? Sabah uyandığınızda yorgun kalkıyor musunuz? Gün içerisinde mesela gece uykunuzu alamadığınızdan dolayı uyuyakalıyor musunuz? Herkese merhaba. Doktor Göksel, YouTube bilgilendirme videolarına devam. Neye göre karar veriyoruz bu konulara? Sizden gelen sorular, en çok tarananlar, Google'a bir yazıyoruz bakalım bizim konumuzla ilgili neler merak edilmiş diye. Aslında eski videolarım var bu konuyla ilgili. Bugün horlama konuşacağız. Horlama ile ilgili yeni gelişmeler var mı? Neden horluyoruz? Bunların cevaplarını arayacağız birlikte. Horlama hep böyle komik algılanan, horluyor falan diye hakkında gülünen bir konu olduğu için insanlar horladıklarının konuşulmasına bile tahammül edemiyorlar. Ve dolayısıyla aslında çok da haklılar. Horladıklarının farkında değiller çünkü. Şimdi teknoloji nedeniyle artık cep telefonlarınızda da application'lar var. Gece uyurken yanınıza kuruyorsunuz application'ı. Gece boyunca kaç defa horladınız, nefesiniz durdu mu durmadı mı gibi detayları sabah uyandığınızda öğrenebiliyorsunuz. O yüzden başkasına ihtiyaç da yok. Yani ben nasıl olsa yalnız uyuyorum, horluyorum, kime ne demeyin. Horlama aslında bir sağlık sorunu da olabilir. Günlük yaşamınızı ciddi şekilde etkileyen bir sağlık sorunu olabilir. Neden horluyoruz? Şimdi horlama sesinin çıktığı birkaç nokta var. Bu burun kaynaklı olabilir. Yani ilk solunum yolunun ilk durağı olan burunda bir tıkanıklık horlamaya yol açabilir. Ya da hemen nefesin geçip de arka tarafa akciğerlere gitmeden önce boğazımızın arkasından geçtiği bölge, nasofarinks dediğimiz bölge, küçük dil yumuşak damak bölgesinde bir titreşime yol açıyor ve bundan dolayı horlamanız olabilir. Ya da hemen bir altındaki dil kökü bölgesi. Dil kökünün büyük olduğu durumlarda, kilolu insanlarda, kısa boyunlu insanlarda dil kökü uyku sırasında kastan yapılı bir bölge olduğu için gevşiyor ve havanın geçişini tıkıyor ve bundan dolayı da horluyor olabilirsiniz. Bir de gırtlak bölgesinden kaynaklı horlama olabilir. O biraz daha altta, tanısı biraz daha zor. Bütün bunların yanında tabii horlama hastalık mı? Tek başına horlamaya baktığınızda hastalık diyemeyiz çünkü ciddi bir sağlık sorununa basit horlama yol açmayabilir. Sosyal bir hastalık ama. Yani yanınızda uyuyan insanlara rahatsızlık veriyorsunuz, uyurken başka insanların yanınızdan uzaklaşmasına neden oluyorsunuz gibi düşündüğünüzde ya da işte bir otele gidiyorsunuz, aynı odayı paylaşacaksınız, sosyal olarak sorun yaşıyorsunuz. Tabii ki bir sosyal hastalık. Bunun yanında horlama uyku kalitenizi bozuyor ise sağlığınız için de ciddi bir hastalığın bulgusu haline gelebilir. Şimdi nereden anlıyoruz? Bulgular neler? Acaba sadece basit bir horlamamız mı var? Yoksa uykuda nefes durmalarımızın, yani apne dediğimiz o soluk durmalarının eşlik ettiği ciddi bir hastalığımız mı var? Uykuda terliyor musunuz? Bu oksijensiz kalmanın bir bulgusu. Sabah uyandığınızda yorgun kalkıyor musunuz? Kendinizi bitkin hissediyor musunuz? Mesela 10 saat yattığınız sabahleyin gene dayak yemiş gibi kalkıyorsunuz. Bu önemli bir bulgu. Gün içerisinde mesela gece uykunuzu alamadığınızdan dolayı uyuyakalıyor musunuz? Akşam eve geldiğinizde televizyon karşısında gözleriniz hemen böyle kapanıp uykuya dalıyor musunuz? Yani bir gece öncesinden gelen bir uyku hali devam ediyor mu? Konsantrasyon bozukluğunuz var mı? Sık sık unutkanlık, işte kaza yapmaya meyil, sık sık böyle bir dikkat dağınıklığı gibi sorunlar yaşıyor muyuz? Yani uyku kalitemizi bozan, uykumuzda yaşadığımız bir sıkıntının etkisi aslında gün içindeki bütün aktivitelerimize etki ediyor, sağlığımıza etki ediyor. Kalbin yükünü arttırıyor çünkü uyku sırasında nefesi duran bir kişinin dinleneceği yerde tam tersi ciddi şekilde sıkıntı yaşadığından dolayı kalp yükü artıyor, tansiyon yükseliyor, kalp yetmezliği gibi hastalıklara bile neden olabiliyor. Dolayısıyla horlama deyip geçmeyin. Horlamaya eşlik eden nefes durmalarımız var ise ve bu bulgulardan bir ya da birkaçını taşıyor isek mutlaka bir kulak burun boğaz uzmanının denetiminde kontrol olmamız, tedavi olmamız gerekiyor olabilir. Şimdi basit horlamayla uyku apnesini ayırarak tedavi etmek lazım. Çünkü basit horlamada horlama sesinin nereden çıktığını anladığımızda tedavisi kolay. Yani eğer bir ciddi şekilde burun eğriliğiniz var ve horlama bundan dolayı oluyorsa burun eğriliğinin, burun tıkanıklığının tedavisiyle sıkıntıdan kurtulabilirsiniz. Ya da basitçe küçük dil, yumuşak damak, çok büyük bademcikler bunlara yol açıyor olabilir. Bu bölgelerin düzelmesi horlamayı kesecektir. Ancak beraberinde nefes durması varsa sorun biraz daha komplike olabilir. Yani sadece bir basit burun tıkanıklığından dolayı değil de dil kökünüz geriye kaçıp işte nefesinizi tıkıyor olabilir. Tabii yaşam şekli de bu hastalığın tedavisinde ve tanısında çok önemli. Sadece işte bademcikleriniz büyük ondan dolayı oluyor
demek çok doğru değil. Eğer boyunuza göre kilonuz fazlaysa, aşırı bir sigara kullanımınız varsa, alkol alma alışkanlığınız varsa, bunlar horlama ve uyku apnesi hastalığında hep böyle sıkıntıyı arttıran, hastalığa neden olan faktörler. Yani tedavi edilirken aslında sadece burnunuzu tedavi etmekte kalmayıp yaşam şeklinizi daha sportif bir yaşama yönlendirme şeklinde, kilo verme şeklinde bizim de modifiye etmemiz gerekebilir. Tabii biz de sadece bu işleri size bırakmıyoruz. Beraberinde burunda eğrilik varsa onları düzeltiyoruz. Burun etlerinde bir sıkıntı varsa, sinüzitiniz varsa, bu hastalığa neden olan ya da olabilecek, arttırabilecek. Küçük dil yumuşak damak bölgesinde özellikle genetik olarak yatkınlığınız var ise, küçük dil aşağı doğru sarkmış, yumuşak damağınız biraz daha aşağı doğru yerleşmişse, buralarda da bir takım cerrahi yöntemlerle, bazen basit, bazen biraz daha komplike yöntem olabilir bunlar, küçük dili yukarı doğru asarak ya da yumuşak damağı küçülterek müdahale etme şansınız var. Dil kökünde de aynı şekilde eğer çok ciddi bir geriye doğru kaçma, gevşeme ya da dil kökü normalden çok daha büyükse gene bu bölgenin de cerrahi olarak çözümü mümkün. Evet, horlama her evde, işte gençlikte, yaşlılıkta ya da yaşamınızın bir döneminde sizin de yaşayacağınız bir sorun aslında. Çok yorgun olduğunuzda hafif horlama sesi çıkartmanız hastalık değil tabii ki. Burada bahsettiğimiz şey kronik olarak sürekli yaşanan ve günlük yaşam kalitesini etkileyen horlamalar. Tabii ki yaşlandıkça horlama artabiliyor. Kilolu insanlarda artabiliyor. Kadınlar horlamaz diye bir şey yok. Kadınlar da horlayabiliyor. Özellikle kilo alımıyla, yaşlanmayla beraber horlama artabiliyor. Evet, inşallah faydalı bir video olmuştur. Kanalı takip etmeye devam edin. Bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Burada gördüğünüz linkten. Görüşmek üzere. Gelecek hafta farklı bir konuyu konuşacağız.